Tere! Taas uus päev Lihtsaelu kanalil. Mina olen Kaido Sõmer ja räägime sellest, kuhu investeerida aastal 2021. Ma arvan, et te nõustute, et eelmine aasta oli väga huvitav aasta. Algas see väga ilusti ja siis tuli peale meil koroonakriis. Väga paljud ettevõtted said kannatada, kuid mis toimus meil turgudel? Turgudel toimus see, et kinnisvaras ja börsidel olid tohutud hinnatõusud. Milles see tingitud, me ei tea. Ja me ei saa ka neid protsesse otseselt mõjutada. Arvata on, et turule tuli palju uut raha, mida trükiti riikide poolt juurde, selleks, et kompenseerida kõike seda, mis turul toimub. Ja selle tulemusena hinnad siis kasvavad, eks raha otsib alati väljundeid, kuhu minna ja seekord liikus ta nendesse sektoritesse. Proovin rääkida lihtsalt selleks, et aru saaksid ka need inimesed, kes ei ole investeerimisega alustanud, kui ka need inimesed, kes on juba investeerimisega alustanud või on juba ka kogenud investorid, loodan, et ka nemad saavad siit oma nippe ja nõkse juurde. Kui me räägime investeerimisest, siis see on raha paigutamine rahavoo tekitamiseks või väärtuse kasvuks, ilma et meie selles oluliselt ise osaleksime. Ja kui me nüüd investeerime, siis me selle eesmärk on ju heaolu kasvatamine tulevikus ja siis sellise mõnusalt kulgeva elu loomine meie enda jaoks. Ja täiesti okei on, kui sina otsustad, et investeerimine ei ole sinu jaoks. Ja sina tahad töötada kogu elu, vahetades oma töötundi palga vastu ja siis lootes selle peale, et kui sa jääd pensionile, siis riik on piisavalt palju korjanud sinu jaoks raha, et ta saaks sulle maksta sellist pensionit, nagu sina tahaksid eluväärse või sellise nauditava elu elamiseks saada riigi käest. Aga paraku seda näitab praegu aeg, et meie rahvastik väheneb, meie rahvastik vananeb ja selle tulemuseks on see, et meil on aina vähem ja vähem töövõimelisi inimesi, kes siis maksaksid kinni tegelikult nende pensionäride selle pensioni. Ehk kuna rahvastik vananeb, siis selle tagajärjeks on see, et meie pensionid arvatavasti vähenevad. Riik on teinud juba teise ja kolmanda samba siia selleks, et kuidagi inimeste olusi nagu parandada, aga praeguseks ei ole teine sammas väga olulisi kasvunumbreid näidanud ja kas sealt juurde tulev raha hakkab alles mõjuma siis, kui sa kogud seda 20-30 aastat, aga praegused numbrid, mis näitavad 10 aasta pealt, see summa on niivõrd väikene, et see isegi ei ole oluline selleks, et selles sambas osaleda. Miks inimesed tahavad saada rikkaks? On see, et nad tahavad tegelikult jätkata seda sama elustiili, mis neil praegu on. Paraku on see elustiil hoidnudki neid vaesena ja kui sa tahad saada rikkaks, siis sama elustiiliga seda rikkust ülal hoida ei suuda. Seda on näidanud olukorrad, kus inimesed, kes on võitnud miljoneid loteriiga, lõpetavad 2, 3 või 5 aasta pärast palju hullemas seisus, kui nad olid enne seda, kui nad saavutasid selle rikkuse. Ja miks? On see, et neil puudus see teekond, mille jooksul nad õpiksid investeerimist, vaid selle asemel nad arvasid, et kui neil on palju raha, et siis nad on targad investorid ja nad teevad väga häid otsuseid. Paraku palju raha teeb meid lolliks ja selle lollusega me ei suuda saavutada häid tulemusi. Investorina eesmärk on tegelikult saavutada rahalist heaolu ja õppida selle protsessi käigus. See protsess on pikk, see protsess on pigem maraton kui sprint. On oluline. On oluline see, et kui sa tahad esimeseks jõuda, siis sa pead hoidma pidevalt, vähemalt pidevalt head tempot üleval. Kui sa spurdid vahepeal ja teed väga halbasi otsuseid ja jaga oma ressursse selle aja peale ära, siis väga suur tõenäosus sa katkestad. Ja investeerimise puhul kõige suurem probleem inimeste puhul ongi see, et nad alustavad väga entusiastlikult, kui nad katkestavad. Kui te vaata seda investeerimist pigem nagu teekonda Tallinnast Tartusse, selleks, et Tartusse jõuda, sul võib tunduda, et jala astudes sinnamaani on ikkagi väga pikk teekond. Olen nõus. Aga kas sa hakkad tegema oma esimesi samme, sa ei saa jõuda Tartusse, kui sa ei tee oma esimesi samme. Ja sellepärast on väga oluline, et sa keskenduksid pigem sellele, et sa alustad täna, õpid seda ja vaatad, kuidas su ressursid ja kuidas sinu tervis vastu peavad kogu selle pikale teekonnale. Ja nüüd, kui me räägime investeerimist, mina ei räägi tegelikult ainult rahast, vaid ma räägin tegelikult ressursside haldamiseks. Ja selleks, et rääkida investeerimised ressursside kaudu, on meil 3 ressurssi, millele tegelikult tähelepanu peaks pöörama. Esimene ressurss on raha. Ja raha puhul me räägime sellest, et
milline on sinu raha majandamise süsteem, mis loob sulle lõppkokkuvõttes rikkust. Esimene asi selles on see, et sa pead kulutama vähem, kui sa teenid ja siis investeerima seda ülejäänud osa, mis sealt kulude ja tulude vahelt üle jääb. Kuid me räägime teistpidi, mitte selles, et asi, mis jääb sul üle, vaid asi, mida sa peaksid tegelikult kõigepealt kõrvale panema, ongi sinu enda raha investeerimiseks. Ees raha, millise süsteemi sa lood oma rikkuse kasvatamiseks ja oma investeeringute haldamiseks. Ehk siis raha puhul ressurss ja millise süsteemi sa siia juurde lood. Järgmine on meil aeg. Meil kõigil on ühepalju aega. Nii minul, sinul kui kõikidel inimestel on täpselt sama palju aega. Ja nüüd sõltuvalt sellest, mida sina oma ajaga ette võtad, on tulemus selles, et sa oled näinud, et osad inimesed oma näiteks 40. eluaastaks on saavutanud midagi väga suurt ja teised inimesed absoluutselt mitte midagi. Ja erinevus ongi selles, kuidas nemad on fokusseerinud oma aega ja oma tähelepanu. Ja siin me räägime seda, et siin on üks väga lihtne reegel ja see reegel on Pareto 20-80 reegel. Ja see reegel ütleb, see on üldistus, et 20% sinu tegevustest toob sulle 80% tulu või siis tulemust. Ja 80% sinu tegevustest toob sulle 20% tulemusi. Ja nüüd siin selles samas aja investeerimises ongi väga oluline pool see, et üks osa inimestest teeb seda 20% ja teine osa inimene teeb seda 80% kõigepealt. Kui sina teed oma 80% kõigepealt, siis sa saavutad 20% tulemust ja sa tegelikult eladki oma 20% võimekuse piiril. Kui sa teed oma 20% kõigepealt ära, siis sa vähemalt saavutad oma 80%. Ja siis on küsimus selles, et need inimesed, kes on seda efektiivselt hoidnud enda fookuses, neid asju, mida sa tegelikult tegema pead, siis need inimesed saavutavad ka parema tulemuse oma investeeringutes. Kolmas ressurss on meil energia. Ja energia puhul me peame vaatama seda, kuidas me suudame oma kehas energiat luua, kuidas me suudame seda energiat investeerida ja mis asju me hoiame fookuses. Ehk siis energia puhul on väga oluline see, millel on meie fookus. Kõik asjad, millele sina paned oma fookuse, hakkavad kasvama, hakkavad kuidagi võimenduvad ja saavad juurde energiat. Kõik asjad, millelt sa oma fookuse ära tõmbad, kahanevad ja tegelikult ei loo su elus lisandväärtust. Kui me vaatame nüüd aega, siis aja juhtimisel on üks väga hea reegel. See on see, et kui sa oled karm oma aja juhtimises, siis elu on sinu jaoks kerge. Kui sa oled laisk oma aja juhtimises, siis arvatavasti elu on sinu jaoks karm. Vaata, kuhu sa paned oma aega, kuhu sa paned oma energiat ja kuhu sa paned oma fookuse. Nüüd on kaks asja väga olulist elus, raha ja aeg. Kui sina ei planeeri ära, kuhu läheb sinu raha ja kuhu läheb sinu aeg, siis keegi teine planeerib selle ära sinu eest ja arvatavasti see ei osale sinu rikkuse loomisel, vaid pigem tema rikkuse loomisel. Kui sa sellega oled nõus, see on sinu vaba tahe, sa võid seda teha. Kui sa sellega nõus ei ole, siis vaata üle oma ajakasutus ja vaata üle oma rahasüsteemid. Kuhu investeerida siis sel käesoleval aastal? Ma proovin panna tähtsuse järjekorras siia punktid ja esimene punkt, kuhu sa võiksid investeerida, on huvitav, kas te arvate ära selle või arva? Arvate ära. Tervis. Kui me räägime sellest, et sinu tervis on väga oluline osa sinu elust üldse. Sul ei ole mitte mingisugust isu rääkida rahast või tegeleda mingiste rahaasjadega, kui sul tervis on käest ära.
sul ei ole mingisugust isu üldse voodist üles tõusta, kui sul puudub energia, kui sul puudub tervis, sa ei taha tegeleda mitte millegagi. Ja see on väga oluline, et sa paneksid fookuse ja oma tähelepanu sellele, et sinu tervis oleks korras. Mida sina peaksid tegema siis selleks, et sinu tervis korras oleks? Sa peaksid vaatama seda, et kas sul on olemas mingid valud, kas sul on olemas mingisugused tervisehädad, mis sul tegelikult muutuvad juba krooniliseks ja millega sa peaksid midagi ette võtma. Selleks võta üks A4 paber, tõmbada joonega keskelt pooleks ja kirjuta vasakule poole paberile kõik oma terviseprobleemid. On need mingid nahahädad, on need mingisugused seedimisega probleemid, on need kuskil hammastega, silmadega, kõrvadega, millega iganes sinu tervises on probleemid, kirjuta need üles sinna. Ja nüüd paremale poole tee kokkuvõtte sellest, mida sina peaksid ette võtma selleks, et neid vasakul pool olevaid tervisehädasi vähendada. Kui su tervis on hea, super, sa oled teinud väga õigeid investeeringuid nii ajas kui ka energias, selleks, et hoida oma tervist heas korras. Nüüd, heas korras tervisega on see, et võiks öelda, et nagu vasakule poole väga midagi kirjutada ei olegi, väga hea, siis kirjuta paremale poole, mida sa peaksid tegema selleks, et sa saaksid oma tervist hoida sellel tasandil, nagu see on, või siis veelgi parandada. Kui sa tunned, et mingisugused valdkonnad on sellised, mida sa peaksid ette võtma ja ära parandama, siis võib-olla on see, millega sina peaksid tegelema. Vaata, kas sa oled ülekaaluline, kas sa peaks midagi ette võtma sellega. Vaata, kas sul on olemas siis kroonilisi haigusi ja tegelikkuses meie tervisehädad väga tihti hakkavad meie halvadest harjumustest. Millised on sinu halvad harjumused? Kas on midagi, mida sa peaksid ära võtma oma elust, ehk siis halvad harjumused? Halvad harjumused. Millised on harjumused, millest sina peaksid loobuma? Ja harjumustest loobumine võtab aega, kuid see ei ole väga suur ülesanne, sa pead lihtsalt koostama endale tegevuskava, mis asendab seda halba harjumust ja selle tulemuseks on sul parem tulemus tulevikus. Kui me vaatame ühte koogitükki, siis see koogitükk ei tee sulle mitte midagi, kui sa selle ühe korra ära sööd. Kuid kui sa seda igapäevaselt sööd, siis arvatavasti pikema perioodi jooksul hakkab see koogitükk kuidagi mõjuma sinu tervisele. Sama asi on see, et kui me rääksime maratonist, siis ka tervis on ikkagi pikk teekond. Ja kui me räägime teekonnast, võtame teekonnast Tallinnast Tartusse, siis kas sul on investeerimise seisukoha pealt ressurssi, tervist selleks, et läbida see teekond? Mida sa pead tegema? Kas sul on varvalt plaasterdatud? Kas sul on jooksukingad õiged? Kas sul on keskkond õige? Kas sa oled eelnevalt teinud trenni? Kas sul riietus on vastav sellele? Kõik need ettevalmistused on seotud lõppkokkuvõttes sinu tervisega, sest sa tahaksid ju joosta või kõndida läbi Tallinnast Tartusse teekonna mõnusalt. Mitte seda, et 10. kilomeetril sul juba jalad valutavad, 12. kilomeetril on sul juba vesivillid, ehk mida sa pead ette võtma selleks, et seda pikka teekonda samm-sammult läbida. Pane siis sellele tervise teemale oma fookuse energia ja selle eesmärgiks on see, et sa iga päevaga saad paremaks ja paremaks. Mida sa pead tegema? Koosta tegevuskava ja võta need asjad ette. Teine teema. Paneme siia see koosta tegevuskava. Kui tervis oli number 1 meie investeeringutest ja kõige olulisem nendes, siis järgmine investeering, milles sa peaksid investeerima, on lihtne elu. Mis on lihtne elu? See on täpselt see elu, mida sina elada tahad. Just sellisena, kus kohal puuduvad sul need probleemid, mida sa tegelikult kirjeldad vastaspooleks sellele, mis asi sinu jaoks lihtne elu on. Kujuta ette, et sa istud sõpradega ilusas, mõnusas ruumis, vestlete ja siis tuleb sinna ruumi üks 100-kilone mees. Tal on kaasas 3-jalgne taburet. Ta paneb selle tabureti maha nii, et üks nendest
jalgadest, toetab sinu suure varba peale ja istub sinna taburiti peale. Ma ütlen sulle, et sa ei ole väga hea vestluskaaslane oma sõpradele sel hetkel, kui sul see 100-kilone mees istub sinu suure varba peal. Küsimus, millised on sinu 100-kilosed mehed? Millised need probleemid on sinu elus, mis võtavad sinu fookuse ja energia ära? See samas hetkes, kus sa istud oma sõpradega, su fookus ei ole mitte sinu sõprade peal, su fookus ei ole sinu elu paremaks muutmisel, vaid sinu fookus on sel hetkel ainult sel, kuidas saada lahti sellest 100-kilosest mehest. Aga väga tihti me talume neid 100-kiloseid ja võib-olla natuke kergemaid mehi enda varba peal väga pikka aega. Ja miks me seda teeme, on see, et see valu ei ole piisavalt suur, me harjume sellega ära. Milline on lihtne elu? Elu ise ongi lihtne. Lihtsalt meil on kalduvusse keeruliseks elada läbi nende emotsionaalsete blokeeringute, mis meil on. Nüüd, kuidas seda lihtsat elu siis elada? On see, et mida vähem on sul materiaalseid väärtusi või vähem asju, mida sa tegelikult ei vaja, vaid sa oled ostnud neid selle tõttu, et enda enesetunnet parandada või arvata seda, et see tõstab su väärtust kellegi teise silmis, siis mida vähem on sul emotsionaalseid reageeringuid, ehk eriti suured reageeringud tulevad niisugustest asjadest nagu viha, solvumine ja need emotsioonid ei lase sul tegelikult fokusseerida oma tähelepanu ja oma energiat nendele asjadele, mille sa tegelikult peaksid fokusseerima. Kui sa vaatad elu üldiselt, siis need asjad, mis meie jaoks on olulised, nendele me pöörame tähelepanu ja nendega me tegeleme. Need asjad, mis meie jaoks olulised on, me lükkame enda jaoks kõrvale. Aga kui sul istub see 100-kilone mees seal varba peal, siis sul ei ole aega ega fookust ega tähelepanu pöörata nendele asjadele, mis sinu jaoks olulised on, vaid sa tahaksid saada sellest mehest lahti. Ma arvan seda, et kõige suurem probleem selle lihtsa elu takistuses on see, et inimestel on madala enesehinnang. Madal enesehinnang on kõige suurem blokeerija selles, miks inimesed ei saavuta neid asju, mida nad tahaksid saavutada. Sest see tõmbab neid maha nendelt asjadelt, mille nad peaksid fokusseerima. Nad teevad imelikke asju selle tõttu, et nende oma hinnangut või oma eneseväärtust tõsta. Ja tegelikult kulged sa sellest pikast teekonnast Tallinnast Tartusse väga nigelas seisundis. Ja see seisund on selline, kus sa laperdad ühe ja teise asja vahel ja sa ei suuda tegelikult nautida seda teekonda, vaid su tähelepanu pöördub kogu aeg nendele asjadele, kuidas aga uuesti saada tagasi oma enda isiklikku väärtust. Selleks, et sina saaksid kulgeda sellel teekonnal hästi, vaata, millist on sinu 100-kilosed mehed. Kirjuta üles need emotsionaalsed, kirjuta üles need emotsionaalsed päästikud, mis vallandavad sinus negatiivseid emotsioone. Vaata, kes on sinu 100-kilosed mehed sinu elus. Millised emotsionaalsed päästikud sul on, mis tegelikult takistavad sind mõnusalt kulgemast Tallinnast Tartusse sel pikal teekonnal. Millist on need 100-kilosed mehed, kes tõmbavad sinu tähelepanu ära sel nauditavalt teekonnalt ja sellelt fookuselt, mida sa tegelikult selle teekonna jooksul peaksid endal ülal hoidma, ehk vaadelda, milline on loodus, milline on ilm, kuidas sa ennast tunned, kui mõnus sul on olla, milline on sinu tervis, millised on sinu seisundid, kuidas sa ennast tunned, sest me tegelikult ei taha investeerimisega tegeleda, me tegelikult ei taha asjadega tegeleda, me tahaksime tegelikult seda, et meil oleks mõnus olla, meil oleks hea, mõnus kulgemine ja me tunneksime naudingut sellest elust, mis meil igapäevaselt on. Et me naudiksime seda teekonda. Kui sa arvad, sul oli sellest videost kasu, siis jaga seda teistega. Pane like ka meie Facebooki, Lihtsa Elu Facebooki lehele, otsi üles meie YouTube'i kanal Lihtne Elu ja pane ka sinna subscribe. Ja pane ka see kellukese märk sinna külge, sest eesmärk on selles, et kui järgmine video osa 2 sellest välja tuleb, siis saad sa selle kohta märgu anda ja sa oled esimesi, kes seda näeb. Tänan sind ja näeme juba teises osas.